Job 33 omuntu ikiro kanga wajakire oteba iga onye tobwati kende kirakiri ontegerere na enjeli ngoteri obunga eteroko amatanga onye tobwati kende korangaki balenga moigure ajagangaki onye tobwati kende korangaki koko ebuli kondo yago jaganga nade na janyaro yode indiko aya bono tegerera kanyeka yabango kuwaja kwa Nyasaye okorengaki okoreke mbalenga mwanyibure bya mono yonye tobwati kende korangaki